Bro, see am, no weapon dey my body now. Check am. See am, no weapon now. Even my partner, me sef too now, so no weapon dey body. Why you dey fear now? Come outside, bros. How come be this one? Yeah, yeah. You dey craze? Yeah. Ah, Alfred. Wetin dey happen? See this guy dey grab me for laps. Ace, where you? Why you dey touch my guy for laps now? You dey craze? Come on, I catch you outside. Nothing you go do. In fact, see, now you see me. Eh? Now you don't. Now you see me again. Oh, okay. They don't get wetin you fit do, my guy. I say, now you see me. If I catch you, you don die. I disappear. See me. I go disappear. Appear again. I disappear. You don't get wetin you fit do, my guy. Leave me, joor. Oh, no, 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 no. Our God go through. No, let our God go through. No, he's our God. Oh no! And just because you see a black man driving in a nice car does not mean it's stolen. I stole that one, but not 'cause I'm black.